Hola, buenas tardes a todos los que van a mirar este video. Espero y escuchen las cigarras. Bueno, las cigarras pues le dicen aquí, pero son chicharras. Oigan nomás el sonido de las chicharras. Este año sí tuvimos chicharras. Cigarras, chicharras, como le quieran llamar ustedes. Oigan el sonido. Se los dejo ahí. Y les presento un poco de lo que se viene ahorita la cosecha del maíz. Maíz y frijol. Ahí están los frijolillos, mira, las matillas de frijol. Ahí está la mamalona. Allá están las mamalonas, mira. Esta es una mini milpita que está aquí creciendo. Creo que ya va a espigar. El frijolarito que está ahí, frijol. Pero está chida mira. Salen volando de las cigarras. Hay un chingo de cigarras. De chicharras, pues. ¡Cuidado! ¿Cómo andas? Está chido la música que se escucha allá arriba, va. ¿Oí? Pura cigarrelo. Pura música, ¿qué? Aquí quemaron Aquí hay un chingo de donde salieron ya las chicharras. Mira. Este es pura chicharra, cigarra, no sé cómo le dicen ustedes en su país, miren. De aquí salieron ya, mira. ¡Ey! De aquí salió el cel, mira. Mira. De ahí salió cel. Mentira, son cigarras. Nomás ese árbol, mira, cuántas tienen que salieron de aquí. Mira. Y abajo también. Miren. Hay unos aquí para mostrarse. Mucha basura aquí. Ya están muy altas las cigarras. Ya no se alcanzan a mirar. No hay. Ya se fueron a lo alto. No oigan, escuchen nomás el sonido de las cigarras. ¿Se escuchan? ¿Se escuchan cómo deleitan su cantar las cigarras? Oigan. Qué bonito. Qué bonito es lo bonito escuchar las cigarras cantar o las chicharras cantar. Qué bonito. Oigan.
ahorita no hay nada aquí. Para mostrarles, bueno. Mira, aquí también hay. Miren. Ya estos ya están vacíos ya. Sabían que de aquí miren, miren, miren. Hasta las hormigas tienen alas de. Esas son hormigas. O son hormigas voladoras, miren. Miren, ahí hay una grandota, creo que miren. Miren, esta está grande. Esta es. Esta. Esta está grande. ¿Qué tendrán ahí? Su nido, creo. Ay, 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 no hay ni una chicharra. Miren, aquí hay una muerta. Estas son las chicharras. Espérenme. Estas son las chicharras. Nomás que esta ya está muerta. Se mueren. Se mueren y cambian de piel. Como este. Esta ya está muerta. Sí vive pues, pero está muerta ya. Mira. Está viva. Pero quisiera saber por qué se callan. Mira. Esas son las que cantan. Está bonita. Esas son las cantoras, nomás que esta ya está, no sé, está dando la última. Tan bonitas. Bueno.
Bendiciones a todos.